Chitariki emerongo ebere na kiandali tukolia Jumatano mwancho murigane Jumatano yo mweli okigima yo mutinyi ugatana sentundende cheragirensa eyemo yabono mugoroba tokomera na sembe kirengeke no koneka tonyera ko batogusanga amona yikubaterana amona baliki baito bamangana mayego kumanyanganya ko bagagwataka kuruchi nsemo himena isko yorogongo rwagusina manga to kwalikanite kolende tangani pio mwancho murigate katonyora to kwalikanite asenchere yo benge igo twikire gaiga asingencho yogosiro mugako yomo kuruki ugoro ward asingencho twanyorete esimi egoturangeria egototeingo mugaka na rororo obutugeta amagoro. On behalf of the family ya Sangara na Kiogoro as a community yatebenga biamono ujase office ya mheshimiwa Yamateye mukuru ekenyoro kyobwoyo imeya Kiogoro kogokero bokonyi bwekero gokyo gutarera gucia somwancho bonyareko bagotwaro bole maseme kemenge. Mtu ameingia hapa ni mtu ako na maono mbali. Samani tulikuwa tunakimbia tukienda Kawaporo huko Thika Sasini, lakini leo hizo zote zimekuwa hapa Emerson. Abaremi bekemerie kawa kwenyorera maigiri guri chinchira baranyareko babakomentari gesarie kemerie kyokorwa se company ya Hema Coffee Millers. Abanta bekenyori kyanya bworoba oturumboke bakamekonge oyene nyangoso abanta baito konya baumiete sinja bakurusia manche are mono anene mono muna into abamenye banya bworoba ntuchandikite na mache abana baito babugiri ubi bakwanda mpaka nyamukomba kubwatia mache lakini bono turoje nga otokoreire mbuyo guturimira mache gaiga igesimeke ngachikotokonyo bokongo bwa macha bamenye kurwa se kenyoro kyanya bworoba kogokero kwagacho kegesima sensemeyo. Ayom amanayande amango mwancho mo ligereri hango kwa ligantanyara ko batogosanga manaye kuri muchakano wikira omweli nyoreba igona boko yabwatia wetera se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital, wetera YouTube Ndizi TV News na boigo wetera se website ya www.ndizitv.net ulio koneki abunago chere wetera somunwa wemanyereni gakoro kwa Lydia Mose chinga kisara mu manya gene tokoba koneki ngachibi cha mulelyogi chago chera senchero yo boikero letera ngoro kwa Josephat Messi toko ya chaka amayensa ya mori tukoli ya Jumatano kurwase county ya Kisinigaba clinical officer litukolia lero banyana ko baba kwene kiago se koje bolia serikali nyare ko bayokora asobwango na guikirania amaganio abo chinga kibono bagenda takoba asomugiro gwetania emetinyebere nyare ko bagegweta bagokwana somo cyobosongo nigo batabire nigo bare angekigima kubutwe mirimo onye serikali tirigo chikoba ko baikirania amaganio abo moyego yinigo nyara ko bokoreta ababwata nibo CP Vincemo yo yaba clinical officer somo cyobosongo yinyara ko bagekoragwa amono moliki omonebwe kiombe kyo jo chikibore nga otomanya omoliki oitomilde ne momanye Ekero abanyagitari abateresa barasomugiro litukolia 50 na kiandalero imense yetu ya Kenya litukolia lero nigo abateresa abo amona balia ba UHC kurwa asorogongo rwa Nyanza bakora igikaro imeyomo boganyo yomo imeyomo cyobosongo iligokonera igoro yomugirobo asebakwanire nabaliki bakoragwa na onche kumosioli ore omunyakerogo o UHC county ya Kisii. So we came here to join the clinic officers, also to voice our demands. We have worked for 4 years, as I said earlier. We came in when the country was in dire need for services. Okwana ekerekyo ni goboigo omoliki omonene bwekyombe gya kuko George Gebore aerera bunani go baganetie serikali goikirania okoigwana babegete emyaka 5 ebere bono. That it is our right, even under the international charter, for us to have a CBA. That CBA have been negotiated for 7 years, and we shall not go back to work without a CBA.
nigo abateresa aba baereire amakongwa mange babeire bagwetera gesa chikonda chiabo kwera na koya moche serikali ya county ya Kisii ase kubagosereria kubabuta. Today the government does not want to listen to us, but the UHC staffs are subjected and they discharge duties as those in permanent, but they are working on half pay. Like now, the contract has ended. We are not given any way forward. We were anticipating for permanent and pensionable terms, but now we cannot be able to sustain ourselves. We are also suffering from mental illnesses. People are committing suicide because of frustrations from our own government. Kisii County government, please talk to your people. Stop intimidating people. Stop transfers. Transfers cannot work. You can beat us, you can maim us, you can kill us, but by the end of the day, the spirit remains. Correct. Nigo bono babulie serikali kubabuta imirimo libagalio kubabosereria ase bono batebire nigo barachikogendera no mugirobo goika serikali yategereire amaganyabo. If you cannot consider us to go on permanent, you better, instead of punishing us, use the power mandated or given by you by the constitution to fire us. You have told us and you have threatened to fire us. Governor Mdemi Njoki, I want to say that it is not a favor. We are Kenyans, and if it deems right for you to send us home, so be it. We need a comprehensive medical cover for our people, for us to go back to work. Failure to do that, we must tell them, even when they fly out of this country, they will still find us here because we are not going anywhere, and we will continue agitating for the right of our members. And that is our work. It is the role of the government, wherever they are, whether they have gone to Haiti, whether they have gone to Geneva, it is their role to coordinate and ensure that our CBA is signed and registered in court, and it is their role to ensure that we get the enhanced risk allowance of 15,000 and convert our members from permanent and pensionable. Nguripotelea igetaseni kia Ndizi TV, ili taliane Mildred Momanyi. Solidarity forever, for the union makes us strong. Kemono moliki oito Mildred Momanya soroboti urwa senchira yobo ikeranu totigarite me county ya Kisii bono nigo ensemo yabamenye kurwa sekenyoro kianya boroba egotoka ime ward ya sensi constituency ya Kitutu chache North banyarakoba bakokera omorobere bokore mwakwegesiima ase ward yo ekyokera chikobe koherera anene ko bakonya omochando bwa amache webanyarakoba gotwara sechinga kichintambe omorobere bokore mwakwegesiima ibanyarakoba gokoragwa amono MCA we ward yo nchonganyagaka banyarakoba gakuria irangana chikoba gakogendera banyarakoba gagwikiranie gati ya maganyo ayo abamenye be ward ya bagendrete koba bagoetera nonyarabo nigo abange anene abangira banyarakoba kokera goteba nigo bono egurube yo gotara asa tambe gochikurigia mache irachikoba ge koera kubatikana no kuremwa kwa egesima ikinga gutumanya umurikyo to Julie Kerubo. Abamenye bensema ya Nyaboroba iyo gotoka se ward ya sensi bunge ya Kitutu chache North nigo baichwire no mogoko maiga yo MCA bonchonga nyagaka kubakunyerege simase skuru ya secondary ya Nyaboroba ikukera chigokonya aboro kiwobe skuru yo amona abantu bebinyoro bietanaine konyora mache ayubagatarire kegetambe konyora abantu abekenyori kya Nyaboroba oturumboke bakamekonge hoene nyangoso abantu abaito konya abaumiete sinja bakurusikia manche are mono anene mono muna into abamenye banyaboroba ntochandikite na mache abana baito babugoiri ubi bakwanda mpaka Nyamukomba kubwatia mache lakini bono turoche nga otokoreire mbuya goturimira mache gaiga na uzo kumwira neringa mbuya mono nyasanya kumubeka ororo Nonya nabo nigo bamusabira mu MCA obo kubakonya soko baroseria chipara asenseme yo nabo igokorigererio boreu borase skuru ya Nyaboroba na kogorora ne chipara cheito buna kwa chibanga na jojo bakororere baroseri buna abantu banyangoso gweta epara de basirereti ate babu ati parapi elio ba remere pareria nari baenda ne gukona ninambia mono bade skuru yeto ere isikote ati fence ere ndonge bado ntuteta cha togitere Nanda to mentere no na abarimu asobonge atubwati skuri yitemuke abamenye abo nigo baragekyara gochase bali bakuruto mu MCA bamagena anena mona sensema ya magenderero na kumubole nyagaka koremereria na kogendera kubakorera emiremu
na bali bakonya kuruta makindi mweshimiwa to kwa moya eremere muna Naomi esabani ntunye bwate oyo nya gukwana oyo moine nefumbie konya gweta tunotora bange to yere tukukana nambia mono Boigo nigo bamwakira mu MC oyo no mugabana bwe county ya Kisii Simbarati bunambuya ase okubainyora Yongora rero mweshimiwa Onchonga Nyagaka no mugabana indo ito Simbarati ase gasiengi yabakorire tukunyira manja sinya bworoba Mbuya mono asenge njoyo minto Onchonga na Arati igabana yaito mwakorire mangana maya ase sukuru yetu ya Nyabworoba gotokonya machi mwatoleta ira machi ali atuburite kurwa secondary bake primary baka ase kenyuri kito inga tutobwati machi ona mogoko mono tinya saba sira ndabarwanire ase gasingi ya mogokora Gingori poserigeta seni Kendizi TV Eretariana Julie Kerubo Biono moliki oito Julie Kerubo no mogoko monenane negochiase abangina kubwatekana negesimekyo kerachikobage kubakonya amache chinga kichumakera omotambe imeye constituency ya Nyaribari chacha neme ward ya Kiogoro ase Kenyoro keria Kioboyo nigobono mate eye mokurwa sensemo eyo mogaka oyagi sangara unyare kobaga komenya amono bole masemya kemenge nyare kobegweta yanyara kobagotwara omochengo no mogoko omonene aya magega igatasendi Kendizi TV kumurikira obogimobo kongu mogaka oyo yagi agendere kobagwetera se amatukanyare kobagweta bono nigo abisyo mu women rebwe county ya Kisii Doris Donya Toto yanyara kobage kwigwa ogosaba okona boigo koenana ekirogo ekyogo tarekera chikobage komwenekeria omogaka oyo kurwa sensemo eyemo gochese yende kubatekana no gosirwa na ekirogo ekyononya nabonigo amate yaye omogaka oyo yagi yanyara kobage kokokera na boigo kwiraniria bisi ya women rep ngambia mono asogosira na kobaenekeria amaya ayo kubatekana no monya kirogo bwa kubatekana monya kirogo bwekegancha kirigianka fuime county ya Kisii Margaret Kerosi niganyale kobagote bangabisi yine chikobe kwene kinganyale kobe korambali koboko nago ikera abantu bali bamenyete amono bole mana buigo kuba obokonyi gatumanya omorikito Kemlas Ongeta Nomugano omoregetwe negeta seni Kendizi TV igoro ya makongwa gwetera omogaka oyagi sangara kurwe Kenyoro Kioboyo ime ya Kiogoro kuru ma anstibna kansa koro komo agachakana choma koro akaputurwa Tororo na de mare oibe to mo ngana chitagasira kamutigara bana batatu ono to ya magokaito ande nda morucha bono sampo duo takira bokonye wonge bono nigo yabo mogoko monene magega yabisi ya omoimenerepa Doris Donya kuhigwa ebirero ebyo na koena na obokonyi wekerogo Kiogotara igo twikire gaiga asingecho yogo siro mogako yomo kuru Kiogoro ward asingecho twanyorete esimye goturangeria egototeingo mogaka na rororo obutugeta magoro otanya gotara kerorinde bako requesting amba igwantu abwate omoroberio bogokonya baremafu ari ensemo ya Kelina baka requesting onye tubwate kirugo kende getigarete tomoye amagoro kiagere kirugo kina amagoro gegochiko basomo gakoyo ekene twamoire kirugo ekyo ogokire mono oibure buya chinga kechio nigo abisie iyo yane kebuna neche kogendera goikera abantu bande abo babwato bakongu buno buo erio koena na obokonyi omoroberio yega buo koena na wheelchairs gezeti tricycles nigo chagete umwaka orio etete enga kintangania kera office yega wetera asekiganja kirikia National Government Affirmative Action Fund twabwato omoroberio bwo kutokaena na more than 140 wheelchairs, crutches, white cans na all the mobility aid devices ya saba de mabu bali marete omoroberio oyo igabwo gokonya balemavu gesite vulnerable groups au bakoro ku PWDs ne agenda ntangania as office omoguma ndrep gokonya abalemavu banga bunavu omoroberio oyo tuli gochibotene nanga kiende yonse because umweshimiwa Honorable Doris Donya orialize ringa balemavu igo bakwenda bebwa so oiriro koboko kwaye atambe mono igoro y'abalemafu ekiagera gotwanyora out of a program eri atwara likerina abantu go basoka so bonge egati ya mate yaye n'abasani abo baikirana asetia bisiko ya ekerogekyo
nigo bagokere gitambukiro kyobokonyi gochiase omogakoywo agoteba mbuya mono service asoko organize komo kiri keruga tarero ero soka sabantu bandu bakwani egana matubana ya rasu na ndengo tebanga aiwe ni podi rara wili bitu abago tokonya because the situation is very much ikaransta na very challenge. On behalf of the family ya Sangara na Kiogoro as a community yatebenga mbia mono ujase office ya mheshimiwa so bakonyi baru no mo komo nene singa na rori na ronyo rikero at least abago sokota mbia mono umongi na bwe town tonya igo bwe county ito ya Busungu bagwakeire mbia mono munantwe enyomba usemuna ntwa abantu basangara bagima asogo tokonya ekirogo mune kegera konyo umwana oyo asama tuko abono na yago igo mbia mono na hende mbia mono nonya nabo nigo Margaret Kerosi oyore omonyakerogo bwe kegancha kiangafa abamochia bali abagenderete komochia obokonyi korwase abisi ya Doris Donya. And secondly, ntotete koira ringane limasa abantu bali abagoteba naki ngebiroge bitwaretire na marogoto oise kurigererio mogako yero nyorire rirogoteri riayerie keroge kega oigure buya ayorio goteba ngari rogoteri chibaye chiga retangie gento liko ogo criticize gento kerio morai akorire gego konyo bogima bwo muntu orio kwaguranse na ayerete gento kende tomenteranie erito konya abantu baito bachandegete barase chinyomba basinyire gosoka nkoripota ya Egeta Senikiago na Mbeye Mokiandizi TV yetalia nenkoro kwa Kamilas Ongeta Biamono moliki oito Kamilas Ongeta sorboturwa senchira yobo ikira no boigombia mono Joel Omara sokonekia unomuro buri no nyara ko boikira na senchira yobo ikirano torigeria sekta yoboremi bonigo eke wanda eke megegetari serikali ekegenda ko begosira abalemi beka waserieta Emma Kofi Milas kurwa sensemo yagesonso nigo litikolia lero kyanyara ko bage kora omurobiryo bokoena na amaigere gochiase abalemi bekemerie kigeka wakorwa ase chi county gwetani ikomi murobiryo nyara ko bokoena kiwa sensemo area yagesonso no nyara bo nigo company yo erengete na koene kyabu na abalemi bajire ko bakwenyora chinchira ao chobo semye barachiko bagukineri gasalie kamerie kyo abuyo kwena na maigerio na abuigo koirege tambukero kwena kya buna abalemi banyare ko bakwenyorera echiro yekemerie kyo anachinga kibakonyara ko babakogese kemerie kinga tumonye muri kito dipon asanya one for the processing coffee from Hema Coffee Estates unentira yemo yogosiro bolemi anena sekemerie kawa society etari ya serikali aserieta Hema Coffee Millers egiye gotoka imeje county ya Kisii nigo yabake gotware gikaro kya bene amo nabalemi banyari ko beka chinjira ao chukurwanirira oboene bwo bolemi wetania chi county 10 emergency ya Kenya ila sieto ni yogo siage kawa na konyere chiro na konelia bakulima baito abo bakolete kawa city society chi estate na bakulime chi kawa so ila sieto ni yogo sia kero to akolera usitoira Nairobi yaenda yaoni kero yaoneliwe mukulimo nyori kawa yasa mtu kama kesana kuwatekana nekerero kyogotanyora obokorere bwange gochia sabalemi omudirector bweke wande keigani gasanga yaiga milling of coffee. I think we are the only private or commercial mill in Kisii County. We have a unionized mill, union, but commercially Hema Coffee Millers ndio ambao tunafanya hiyo kazi. Our tonnage milling is about 2 tons per hour, lakini tunajaribu kuona vile tunaweza increase, na hiyo ina depend on how many farmers that we can get on board. Gati ya balimi nigo baba bakogokera ekiwande kiga kya Hema Coffee Millers kubatekana na bokorero buya na vile tumefika Hema tumeona kama wakulima wa Nandi tunapata services nzuri. Hii mtu ameingia hapa ni mtu ako na maono mbali. Samani tulikuwa tunakimbia tukienda Awaporo huko Thika Sasini. Nashukuru Hema waendelee hivyo hivyo. Sisi kama wakulima wa Nandi tutaweka kawa yetu Hema Mill kulingana na services mzuri ambao tumepata kuanzia last year mpaka wa sasa, tutaendelea na wao kwa njia mzuri. Hapa tumekuja kupungua, tulikuwa tuna waste our time security kwa njia
kumbe hapa ni mzuri kuliko pale, kwa maana tuna mili au kutoka hapa na kama tuna security team yake napeleka huko within Swat. I'm very impressed with the Hema millers today. They have improved. Services are there. They give advances. They are ready to educate even our farmers. So asebo igo baba bakurwekerero kiamo guchese serikali lyokurigereria oboene bwa barimi sama jikaya serikali yabeka maiye kawa mutumisare muno mole kwa sababu ekawe kone kubata tenga osetia sasa gosenga kijaire metie mbere kibabali mama yakanywa kibesa kakia serikali onera tena na kibabali ya tokonyire tari gotokonya abajumbe baito bakuru busiti kabajikorigererie ikikerie kawa na Kenya ngima batokonya asama muyubwe kawa na bora abo mule miani wale kibesa. Ndio tunaweza omba pia serikali pande hiyo ipenda ijaribu kuangalia na kubalance maneno kama inapatiana kawa pande ama fertilizer or any monies which could be given to some of these farmers. Let the same be extended na hii pande nyingine yetu. Nonya na bondi go bakire koko oboremi bweke merigie kawa oboremi bwe kawa engakeye ikindra batebi na chaka kusibike kawa ni wati chiresa nainde tulinoza elia chi echaye egasi uselieta lakini kawa ni wati chiresa Inko ripoti ya igitaseni kia onambe ya Mokiandizi TV kurua seke wanda kia Hema Coffee Millers iki kutoka jinsi ya mochege sonso ime bunge ya Bunchari italia na nkoro kwa Dipon Asanya Chingaki ejechi wa somorobori bokwena na obose miago chia saba le mega tia bali mebanyara ko bagwikira na se omorobori yo ebo banyara ko babakoye togia eke wanda ekyo kia Hema Coffee Millers ase obose mia banyara ko bakonyora seri tukulia lero na boy banyara ko babakulie iranga mbachi ko babakubutumeka elio kweneke banyara ko bakogendereria na boy go koimo kiarige salie kemelie ligi kawa Chingaki bagendrete amono bokoreri bwabo boboremi Nitanje Korokoro Nabuga, General Manager and Chief Finance Officer in Italia Hema. Energy functionary gaya bali bekawa ina sister company Hema Coffee Millers. Na te banga usemenje kwa ni na bate kuimisa bali kwasi bali na kera ba kanu kibese chekawa. Dole le kera ba nyoli mbeba ku ensure about their health. Baka ni card ko somo da ba private insurance cover eliende kera watu mchando bweze kiafya. Ababo jali nyakitali Hema chikari to accept on kinge chiri ilinda nyara ka kampani kaigaba ni bonsa sebale be kawa kera mo ka kibese mwanyo lide kere kawa ya option ya oni please tema sana mu be kesa money aside ko make sure card ya NHIF ko kole na ndio afford ko matibabu Togotigana na enseme yo erengete oboremi buna enchira ayemo yoko basira na kobakonya abanyaruka anene chinga kichiria bagwetera na kora chirangi cyabo cyo muri bo mutenyi nigobone byombe abigana tukabigwe soke na kwende kenya byanyere ko bigotarira chiskuru cyo boroso na boigo gokwana amona banabo buna chinchira baranyare ko babakwerenda na boigo kobeko bacenu chinga kibuna cyo muri ki oito Evelino Sero na nyara koba gagosanga nagati yebyombe bigendrete kwena na obokonyo buna gotwarganero batiro ko batia Abana abanyarukani go bawetera chingongu anenekero bachakira matukabo yomutenyi anene ogotainyara kubairera gotaisanekene bitamba byo bocenu nengana yairire ababwatani awe sokia iro chako muroberi obogosira abanyarukaba Mr. Rubena Initiative na kio ekyombe kyabwango asomo chakia sereta Yvonne Mogire akoerera ekerenga kyaye Initiative ye nanye chagete saina rurumu chandore se binyorugeito na chitiko kora community dialogue kanyoro kwamba abantu bare kinyorogari abana abaiseke abasubaji bagwata muchando go access sanitary towels karora rende sairima yete bantu babere batatu igatikambare tamo so that to support abana abaito to support abasubati abakinyorogari batigo gwetera challenges yeyo gokwana niga babwatani korwa sebyombe au ebyo byasokirie komusira asogo cyakyo muroberio yo babire bakoriye irayo cyakogendera kumubwatya asoko enekyo mwana munyaruka obere kagokonyeka. We saw the amazing work that she's been doing on the ground. We saw how humble she is and the noble cause that she's doing, and we felt like this is something that we can actually contribute to, and at the end of the day we'll be impacting a lot of life. Tugasabanga umuntu namusinye ariko bagago kagwikera bayisika bange muno bali bagwate okuganya
kokonyora sanitary towels echiga kirumutinyi. We have support and we kindly ask those at home who are watching us to kindly come donate something or give us something sustainable to address the menstrual hygiene. Korengana na Jairus Kibagendi uyoro mumanyi wa mangana yo muchando bobongo umuchando kebongo negati akonyora abaiseke ekero batari konyora ebitamba byobochenu egati ya maroirande abana abaiseke ngora konyora bale mechande menge sana ekero baikire chika kichabo chokoro mutenyi banyoranga bachire kuligia ebintu biri bakwente gutwara kama sanitary towels isiko ya family yanyoranga kurwa bunande cyande menge yatukira muno konyora ko gwatrani kurwa chikaki cyabo kitareka kwanyoranga more naro andi kwanyoranga nonyine kera mwana yataranyora epadi gango nyorole ngango cyane kare kebongo twanyoranga abana basini bibasoire konyora amaroira kebongo ase chingaki ekyo niga abantu baboriwe gochamo nagosema negoro yakiria kibwenerete gokorwa nabo igogokonya abana banyaruka ase chingaki cyabo cyomutyenyi mege ntekenene na ningi kya muhimu asenze mutwe abantu bonse ase kinyoro gosikiro umuntu ase familia tunyara gukone ngane ntutike ko ombi nga erangile gento kyabose gosini gento kyegute sengi chaba ntabange ngutera bare amangana makongo iroka abana na abana kinyaruka n'abasubati igo toko tema goteba ninga ekinyore kigima gusekiro umuntu tigateke responsibility yo gochamo go support gose gokonya abana kinyaruka n'abana na engakeri bakororera ngiye kwa muti nane tuteme gosemani ase binyoro ase chinka inkitubwenda gokorekera amangana bnaya atutikire ekobana ne kyombege korosi bitamba byobochenu wetera amagoma ya matoke abubo igo bagenderete koria chinchera cyo gukora ubutaka bwo konyora ebitamba byobochenu. We are engaging the villagers so that we can come up with ways on which or where we can help them move forward when it comes to combating or ending period poverty. Omochaki bwe kyombekyo kya Mr. Rubena Initiative niga kirembu ya sebyombe binde byonsi asokwerwa kumubwatsia umuroberane kirego kya kogenderera asogosira omwana omunyaruka. Ndaite batabambia mono SH organization chonsi cha Chiregega Ekobana URISE Dizzyflix Ota Studios. Thank you so much for being here. International Solidarity Foundation, Eagles to Fly, thank you so much. Ngoripoteria Ndizi TV, Eriatariane Evelyn Osero. Bimono muriki oito Evelyn Osera sorobotirwa senchira yobo ikirano roboti urumancho morigereria na rogoto ikia omwerio bwa mangana maya senchiro bwikirano ensa eyemo kurinde na mange twakoriganeretie turachikomirana amona echinsa isato gokumanya gati yabo abamenye korwa se award yabasi boitangare kwemurungania higoro ya ebara embe yenyare kobaye koreta obokongu nabo igo omochanda sobosombi bwa kirari tuko nabo igo kuigoro gwa etundu bari echae asensemo yari kura imeye county ya Nyamira hayonsi ndojigosanga amonaye nabo igo ase abaremi bekemerigie cyaso butukobarero tukobotogosanga nagati yababwatani ase secte yo ase turakonere amakong bagendete koba bagwetera nyoranga ntekine kingaki obochori bwa directors bagendete koba bogoikirana angore nyaraka bwakwaneke buna kibicha amonerio cyago kira senchira yobo ikirano nigakoro kwa Sara mu manyiride bose tonyaraka batokobwaterana kweneke abuna gochere gwetera somuno bwe manyiride terana goro kwa Josephat Amisi na kwa niro burigero bya bwemero bure kubwatia imeandize TV.